bagaimana kagak mau marah-marahin orang sih, Ro, lu? Kan, masa Pak Amir nggak tahu? Tuh, ngadu penangis-nangis kan. Mana Lurah? Panggil lah. Pak Lurah! Pak Lurah! Tuh. Jangan ngumpet di kamar aja, kerja yang benar. Ini apa urusin kampung? Ada apa ini? Ini ada apa, ada apa? Kenapa, kenapa? Ini Pak Guru. Assalamualaikum. Kain penuh Assalamualaikum. tempat Assalamualaikum. asbak. Assalamualaikum. Untuk muka. Assalamualaikum, Pak. Pak, assalamualaikum. Pak RT. Bulog. Habis dagangan saya, Pak RT. Duit saya diambil, Pak RT. Pak RT. Pendeta muda apa, Ro? Ya? Pendeta muda. Pak RT. Delapan berkolom Pak RT. satu. Pak RT, tolongin Pak RT, tolongin Pak RT, habis Pak RT, habis. Orang mana? Nangis lu, orang mana mata. Dagangan saya habis Pak RT, Bisa kayak nangisan Belanda lu. Dagangan saya habis Pak RT. Air mata keluar tapi nggak bersuara. Pak RT, dagangan saya habis Pak RT. Kenapa lu? Saya nih Pak RT diganggu Pak RT. Lu nggak dagang sekarang? Habis dagang saya, Pak Amin. Masih dagang? Diambilin. Masih sayuran, masih dagang sayuran. Dagang Pak RT, tapi diambil, dikompas, dibegal. Saya ini dagangan saya habis. Ada kemajuan, Ro? Aduh, Pak RT, tolong dong, Pak RT. Aduh, aduh, Pak RT. Saya nggak ada modal lagi, Pak RT. Lo kalau- Saya nggak ada modal lagi, Pak RT. Kalau keliling lu Waduh, nggak ke rumah gua lu kalau keliling. Sekarang Kan, Empok juga ngutang belum bayar. apa? Habis sayuran. Habis dari sana saya dibegal, Pak RT. Sama ayam, ayam. Ayam saya habis. Ibu RT mah cuma ngambil labu siam. Katanya mau masak itu sayur kangkung. Siapa? Buat ibu-ibunya, buat Pak RT. Kan gua kasih duit. Apaan? Jadi RT diangkat apa segala macam senang. Jadi RT biar bener diangkat tau nggak? Gua nyesel angkat lo jadi RT, kamu nggak pernah aman, katanya ada hansip, gua bayar tiap bulan iuran hansip. Gaji saya. Aturan dibayar jadi punya utang saya Pak RT. Ini begini, jadi bagaimana saya yang percaya? Kuro jelekin Pak Amir. Ya. Jelekin gue lo. Kagak Pak RT. Sampai-sampai sukses. Bukan Pak RT. Lu bagaimana kagak mau marah-marahin orang sih, Ro, lu? Kan, masa Pak Amir nggak tahu? Tuh, ngadu penangis-nangis kan. Mana Lurah? Panggil lah. Pak Lurah! Pak Lurah! Tuh. Jangan ngumpet di kamar aja, kerja yang benar. Ini apa urusin kampung? Ada apa ini? Ini ada apa, ada apa? Kenapa, kenapa? Ini Pak Guru ribut sama Pak Amir. Gua ribut sama Pak Amir lagi. Jangan selalu ribut. Ah, Lu ngapa jadi luar jadi ikut budek? Ini saya nggak suka, nggak redo. Pale-pale saya dikeplak sama orang gini-gini di roa-roain, tahu nggak? Siapa, siapa? Amir siapa namanya itu? Si Jabrik. Si Jabrik, tahu nggak? Udah di sini depan pelurus salaman lah. Emang apaan lagi? Burung diceburin di empang, sayurannya habis dimakan. Makan. Mana keamanan, mana keamanan? Oh, jadi maksudnya Pak Amir datang sini mau lapor. Mau lapor, Pak. Oh, Lapor, ini juga. Iya, Pak Lurah. Ini mengenai persoalan si Jabrik yang ngacak-ngacak sayurannya Pak Kuro ini. Saya bukan kur, ini pala dikelopak-kelopak, ini pala dikelopak. Kepalanya. Sama si Jabrik. Sama si Jabrik enak, muka gue ditomatin, muka dia ditomatin. Emang enak kalau begitu, mana keamanan, mana hansip? Jangan malu tenang-tenang duduk-duduk belakang meja sini. Masyarakat kita. Iya Pak Amir kalau mau laporan nggak usah marah-marah. Eh, Gan, Gan, Gan. Pak Amin nggak usah masih maki-maki saya, salah jalurnya, Pak. Tapi malah maki siapa gua? Maki-makinya yang berbuat sama Pak Amin, apa saya sekedar lapor, saya sudah mengasih tahu. Nah, kalau masyarakat nggak lapor sama pemimpin, lapor sama siapa Lapor masyarakat? boleh, tapi dengan lapor dengan sopan dong. Tapi kagak diladenin. Lu orang saya ngelapor, ini kata RT, yang katanya saya ngeladenin berantem siapa? sama si Kuro. Yang ngeladenin siapa? Pak Lurah diam aja. Lah kan saya baru dipanggil. Iya, Pak, baru dipanggil. Iya, baru dipanggil. Nah, orang udah naik tinggi kayak begini. Baik, Pak Amir harus menjaga kesopanan dong. Saya lapor, saya ini lurah biar gini. Tapi lurah mesti apa? Mesti digendong. Ya bukan digendong, tapi saya dengan hormat lapornya jangan marah-marahin saya. Benar marah-marahin siapa? Diam lu. Gagap. Bukan Pak, Bapak ini darahnya lagi naik. Pak, Kuro, makanya Kuro kalau dagang harus mempunyai kesadaran, kalau sekedar orang punya utang makan bisa janji. Waalaikumsalam. Wah bener, ini dikerubutin semua ini. Nih, sayuran lu no, berbagai ini orang no, orang no. Sana. Ini Pak. Tunggu saya tinggal lupa ya. Pokoknya saya minta nih. Pak, Ya, sudah. tolong urusin Pak ya. Dijaga. Ini sih. Udah aja Pak ini Mbak, masukin aja ke sel. Ini siapa yang dimasukin? Ini lagi ya Bapak RT, ada-ada aja orang mau disel lagi. Orang laporan salah tangkap itu yang mau disel. Iya, saya nih. Apa ini? Apa ini kenapa lagi? Waduh. Pak Lurah, saya dulu, Pak Lurah. Warung saya. Saya duluan. Saya dulu, saya dulu. Eh, satu, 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 satu. Saya dipalak, dipalak. Dipalak. Laporannya yang teratur satu-satu, kalau berebut gini gimana dong? Saya dulu, Pak Lurah. Begini Pak Lurah. Coba, coba. Terus, Pak RT. Datangnya siapa duluan sih datangnya? Lah kan kita bareng. Mama. bareng tapi satu-satu ngomongnya. Saya Pak. Malakin duit mulu. Bentar Bu ya, Ini pakai itu pakai rok. Bu, Ini janda. bentar. Mau ngapain? Lapor. Ya, lah nyebut lapor sampai macet begitu. Begini. Lu nggak usah ngomong lagi, lu yang ngomong gue yang setengah mabuk. Mas, lu mau laporan apa? Kenapa? Ada apa? Iya begini, ibu-ibu nanti mengenai persoalan itu nanti saya bisa urus sama Lurah ya. Ah, ah. Iya deh. Tapi saya minta secepatnya Pak. Pokoknya ibu tenang-tenang nanti. Urusan apa? Ibu kan di warung nasi gitu. Iya nanti saya datang. Tulis, catat. Suka ada yang di situ tuh warung nasi suka ada yang brengsek Pak. Ih, Ini lagi laporan. ngomong dari tadi. Nanti saya datang ansipnya nih yang kagak tahu begitu anu nih. Iya, males. Pokoknya ibu-ibu nanti saya urusin. Jangan takut nggak ditangani persoalan ini. Tapi jangan nanti Pak, secepatnya Pak. Ya, iya, kan harus mempunyai waktu dulu, nggak boleh tergesa-gesa. Ayo, silakan. Cepetan ya Pak. Sih, kurang rajin nasibnya kalau minta iuran aja rajin. Nanti saya kasih pengarahan. Iuran aja kagak boleh telat, kalau giliran begini aja kagak tanggung jawab. Ah, Hansip nanti saya tegur ya. Ya, nanti saya urus Bu. Bu, Apa? kalau dia datang lagi kasih tahu. Eh, Janda ya. Janda. orang lagi rapuan ruwet kayak gini janda yang dipikirin lagi. Coba, Supaya tambah darah Pak. silakan duduk. Lu mau ada apa? Begini Pak. Ini ada lagi yang datang laporan orang yang cerewet ada, yang susah ngomong ada. Ini apa? Saya mau lapor. Oh, saya kira mau lelawak, mau lapor. Jadi Makan. Makan launya ini nih. Makan launya ini. Begitu loh. Ini lagi rame jangan macam-macam loh. Ini anaknya anak biar potongannya begini nih anak pelajar ngomong cukup cepat. Cepat dari mana sih? Coba Jadi- jangan nggak usah panik ngomongnya, laporan yang jelas. Coba. Saya tadi di warung. Nah, terus? Iya. Nah, terus. Eh, pulang aja lu pulang. Ini orang pada nahan napas semua nih lu ngomong. Ya. Terus. Ketemu sama si yang Iya. Ah, si Jabri. Dia belum habis. Kita aja Ya aja lo. Kita aja yang denger udah ngerti, yang bodoh udah gini. Lantas. Coba. Leher saya dibatok. Terus leher lu dibatak. Memangnya leher ayam. Jadi Lah bagus leher lu. Ini laporan baru jelas, Pak. jelas. Orang mau turun satu-satu jelas dari mana? Makanya Pak Lur, Palur, Palur, Palura, Palura. Nih, Pak Lurah mesti tangkap tuh si Jabrik. Iya bilang si Jabri gaji jangan jab-jab begitu. Masalahnya udah bikin oh. Iya. Orang.